Hello kids. Vanakkam kutties. Welcome to Kids Spoken English Class. இங்கே நாம் எளிய வார்த்தைகள் மற்றும் வாக்கியங்கள் தமிழின் உதவியுடன் ஆங்கிலத்தில் கற்றுக்கொள்ளப் போகிறோம். What will you learn here? Easy English words, எளிய ஆங்கில சொற்கள். Daily use sentences, நாள்தோறும் பயன்படுத்தும் வாக்கியங்கள். Fun pronunciation practice, வேடிக்கையான உச்சரிப்பு பயிற்சி. Listening and repeating method, கேட்டு மீண்டும் சொல்லும் முறை. So children, get ready with a smile. Let's start our journey into English learning step by step. Apple, Apple, பந்து, ball, பூனை, cat, நாய், dog, யானை, elephant, மீன், fish, ஆடு, goat, தொப்பி, hat, ஐஸ், ice, சாடி, jug, பட்டம், kite, சிங்கம், lion, குரங்கு, monkey, மூக்கு, nose, orange, orange, பேனா, pen, ராணி, queen, முயல், rabbit, சூரியன், sun, புலி, tiger, குடை, umbrella, வேன், van, தண்ணீர், water, எக்ஸ்ரே, x-ray, yak, yak, வரிக்குதிரை, zebra. Great job, kids! You have learned simple English words today with Tamil meanings too. இதுதான் உங்க முதல் படி, spoken English பேச ஆரம்பிக்கையும். Remember, listen, repeat, practice. The more you practice, the faster you will speak English confidently. In the next part, we will learn new words and simple sentences, so don't miss it. If you enjoyed this video, like, share, and subscribe to keep learning with us too. See you soon in the next class. Until then, happy learning.